sané banget kasumayang titiang. Kaping ajeng mantuka maring dané jero mangku sané suciang titiang. Wiakti angayu bagia pisan titiang sané mangkin pinaka angga santi. Saduaning sampun kapaica galah ngaturang ayah iriki ring ajeng Idané Sugra Kulun sané mayoga ring Pura Luhur Beji. Sadurungé jaga kaula titiang ngiring ngrastiti bakti nunas makadi pasuécan Ida malarapan antuk puja pangastuti pangastungkara. Om Swastiastu, Om Awighnam Astu Namo Siddham. Jagi Manut sakadi ento pangandikan Ida pinaka murdaning jagat Bali. Gumanti ta prasida ngajegang, nglimbakang saparindik budaya wigita santine punika, nika kemawinan sangkaning pasuecan Ida nirahari titiang, sida madatuh ring ajeng saha ngaturang ayah magegitan. Brahmana keli ceritane. Mungguing murdan carita sane mangkin uningayang titiang, masrana antuk titiang ngaturang gegitan, inggih punika Brahmana keli. Mangda krama Bali Mungguing daging kasukseman caritane puniki ten ja wenten lian, wantahke titiang jaga mapangatur, mapamekas ring Ratu Ida Dane semeton titiang sareng sami umat sadarma driki ring sajebaging jagat Bali. Kawe Manut sakadi daging pustaka sane wacen titiang ring galah sakadi mangkene puniki, wantahke mapaluit wenten kabaosang topeng rikalaning nyaksiaken ping kalih muputang sananing pamargin upakara yadnya. Kocap topeng Sida karya. Malarapane punika raris gumanti titiang jaga mapluning tur maning wenten atur titiang amantrane majanten kasampun Iratu Ida Dane sareng sami ngawikanin saparindik kawentenane punika kabaosang topeng sida karya. Ngajegang drestane. Antuk mapayah-ayahé puniki titiang jaga, sakasida raris ngajegang ngamargiang inggihan budaya Trisuna sané sampun roktah ring suang-suang désa pakraman, ping kalih ring dura negara sané sampun makasami ngawikanin saparine wéntené jagat Bali purina. Warisan leluhur utama. Sinampura. Rikantun iraga niki wénten makadi nunas, makadi Sang Hyang Urip kabaosang ngiring. Sareng-sareng malih mapinkin tur mangda limbakang ping kalih pageharaning pikayuné samakasami, saparine budayané sané sampun katami olih leluhur-leluhur sané sampun nglintang, sané sampun masikian awuring acintya. Atur titiang tuna luih Saduaning titiang puniki wantah pinaka angga santi kanta wimuda pisan. Wau laki mlajah angga, majanten sampun ten ja prasida titiang ngaturang napiké sané kabaosang kasampurna, majanten sampun lanjak ladok antuk titiang. Kirang langkung sinampura. Ratu Ida Dané panglih titiang pamekas ring sang sané sampun wikan widagda risaning magegitan, majanten sampun malih jebos makuéh saparindik tetembangan titiang, ping kalih basa-basi titiang sané ten manut saking ajana unjuk lungsurnya, unjuk lungsur tunah titiang, paramaledang ngampurayang makadi padéwékan titiang pinaka angga santi. Ayo. Sané mangkin jaka kawitan titiang diampunang tata carita. Manut sakadi dumun kabaosang riki ring jagat dunia, ring jagat Bali purina. Rikalaning punika raris gumanti uningayang titiang, wénten kaida pinaka murdaning jagat Bali sané ngwasa-ngwasi riki duké riin. Saduaning Ida sampun wikan samakasami sadaging pustaka. Nika kemawinan saparine Idane, ulah luwih-luwih utamaning utama Ida. kawéntenan Ida pinaka tedung jagat Bali, rikala nguasa iriki ring jagat Bali pun ten ya wénten lian. Sugra Pukulun, prasangga purun yang wajah makada linggih Idané gumanti titiang tan keneng cakra pinulah Idané. Ida sané mabiséka Maha Prabu Dalem Waturénggong. Rikalaning Ida Sang Prabu ngénterang makada jagat Baliné puniki, maka genah purun Idané ten ja wénten lian wantah irika ring Puri Gelgel. Rikalaning Ida ngamargiang makadi pidabdab Idané pinaka tedung jagat Bali. Kadasaran antuk daging-daging pustakané sané dahat ing mautama, tur maning wikanta nika kamawinan kalintang wicaksana pisan Ida rikalaning ngénterang iriki panjak-panjak Idané samakasami. Rikalaning punika wénten Ida Sang Bagawanta Puri, mapawarah-warah malih ping kalih wénten dresta budaya nika sané mangkin sampun kagamang Ida, ping kalih sampun kawediang pisan. Nglanturang raris wénten tel sapuh wecanan Ida Sang Naténg Nata. Mantuk ring tabeng wijang tabeng jata Idané, gumanti ngamargiang raris saparindik dresta budaya leluhur pamekas sané sampun katami ring samakasami panjak-panjak Ida. Samaliha sampun ngamolihang makadi wara nugrahan Ida Sang Hyang Wenang. Nika sampun kapidabdabang samakasami panjak bakti. Ida mapadana-dana maring panjak Idané samakasami. Anung-anung baktiné punika prasida ngamolihang kerta raharja santi darma iriki ring jagat Bali. Ajeng. Ayo. Rikalaning punika wiakti sampun ngamolihang karahayuan karahajengan, murah sandang maka méwah pangan, sarwa tinandur sarwaning mupu, gumanti sampun kakrasayang olih subaka sami panjak-panjak Idané.